Россети Северный Кавказ-ы къорды энергетиктӕ сгарынц Цӕгат Кавказы федералон зылды республикӕты индивидуалон нымайӕн прибортӕ. Ацы куыст райдыдта абон ӕмӕ ахӕсдзӕн ӕртынӕм ноябрьмӕ. Сӕрмагонд кусӕг къордтӕм хауынц куыд энергиуӕйгӕнӕг, афтӕ электрон хызты куыстуӕтты минӕвӕрттӕ дӕр. Энергетиктӕ пайдагӕнджыты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, цӕмӕй закъонмӕ гӕсгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ уадзой энергон куыстуӕтты кусджыты прибортӕм бакӕсын. Куыстуат Россети Северный Кавказ-ы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй приборты бӕрӕггӕнӕнтӕм цӕстдарыны куыстӕн ис стыр социалон ӕмӕ экономикон ахадындзинад. Ахсджиаг у, энергетиктӕ ӕмӕ пайдагӕнджытӕм-иу ӕмхуызон бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд уа, уый. Арӕх та вӕййы афтӕ, ӕмӕ нымайӕн приборы бӕрӕггӕнӕнтӕ энергон куыстуатмӕ ӕмӕ пайдагӕнӕгмӕ вӕййынц алыхуызон. Ахӕм уавӕрӕн ис алы аххосӕгтӕ, хӕлд счетчикӕй райдай ӕмӕ дӕфтытӕй фӕуы. Специалисттӕ цы куыст кӕнынц, уымӕн йӕ сӕйраг хӕс у уыцы уавӕртӕй бахизын ӕмӕ сӕйдтытӕ ма руадзын.